Mo kotorma mo talong da. Kotorma. O muya. Chini wasungni muya mo. Chwng chini. Naithok wngkha pa twi kwchwng. Twi kwchwng. Pa twi kwchwng. Mui bai. Tamo mui? Mui bai jago. Mui bai jago. Nwng khe tamo chep phaicholo. Mar khe naithogwi tongkha colour. Oh my God. Ang to kisa colour jang jang hamjago red rok. Good morning, phung kaham jotono no, tei haino hai lamsogo norok jotono ani channel o. Tini bai khe koidin watwi wai tongkha, abo ang niji bo lekhajakliya, ang niji bo sai manliya, so nokno bo sai manliya ta ang. Phungo ang bacha phuru simi watwi wamani hinkhe watwi khorang khana wngkha, ang bo bachaya tong tongmani. Tong thaliya, tong thaliya hinkhe ba tabuk mairok bo chana nangsinai hinwi bachakha. Tuphan se watwi kok. Saimanya o watwi ni buphuru expire wngno. Tini bai khe 6 din kai tongkha watwi. Tei watwi nanya. Mas rok chwng nanya. Naithok wngkha pa twi kwchwng. Twi kwchwng. Pa twi kwchwng naithok wng tongkha. Omo sinjo hakor mang chwngna. Borak, borak khaina diba mano. Ta khaina dani tolama. Kwkha khlai tamno? Ta khaina bono. Iko tongo. Kaisa nukha. Tai ba tara tongma semi ta. Basa uthon mano. Kuno ya. Sa wari mana nana. To to tong ble. Phangsa pano to tong ble. Abono ta thaising na bo nungmani. Asai jorok ta, asai jorok phano kisa wngkha tamo. Kormo lwlwk wng tongkha ta. Kore kangrang hai wng tongkha ta. Mo ta ha kwtwi. Mo ba ha kwtwi thung, ha kwtwi ya thung, hai se kwtwi muya ba. Oh, dadi, checheng bacheng kha se tongbaikha. Bereng rok. Current nangya. Oh, iko kaisa current nang tongkha wa. Thangya. Checheng bacheng. Buma bwsano thwijak kirijak tei kono hadi. Wa. Muya. Eh, ti hai khe sabul. Da bai tan tu ta. Oro bereng kahama kahama tongo, iko nahani bereng kotor kotor. Ko. Aya, aya, bereng tor thang. Ma mar kha se khali bereng. Swkang rogo naithok mani chwng muya rok. Chwng swkang naithok mani muya no mo swk tor kha ta. Ko yang o tong. Kwkhwrang kwkhwrang se. Ko. Kai beng thang kha sido iko yang rogo. Kwkhwrang pura kwkhwrang mang. Omo bwtwi khe chanai hino chai maya jat. Rangapani twi lomjak se flat wngjak, flat, flat. Pura o aswk jora kajak. Komwi thangkha tabuk. Wngkha no hadi. Abo tei chenga tei himwi phaio ang. Chenga saka saka. Oi, oi, oi. Kono se muya. ये देखो मुया, bamboo shoot. यहाँ पर भी और एक है bamboo shoot. इतना बड़ा bamboo shoot मिला है मुझे, कितना बड़ा। Mo kotorma mo talong da. Kotorma no. Kwkhwrang to saka khe tola khe porok korom kotorma. Thasong kamo. Muya de man ha nai khe di. Muya man la ho, muya man la ho. Vishal market ni bag. Carry bag. Vishal market ni. O muya. Chini wasungni muya mo. Chwng chini wasungni mang chao, hai khe bazar ni pai chao. Bolong rogo thangjakya ta. Bolongo bo muya se kwrwi kha hwnkhe ba. Wngkha naina bwswk muya naithok naithok phaikha chwng tini. Wow. Mankha, mankha. Muya mankha. Asa asa ye chini rok khe buino kotor kotor wng tongbaikha. Ma kwtwi jat. Ma kwkha jat. Bujiya. Naithok. So naithok. Chini wasungo amswk muya achaiya. Doti ta hwnkhe o jaga o kwtwi jat kongsa tongo, hwnkhe tei hwnkhe omo khe kwkha jat mang, kwkha jat phano ha kwtwi ta. Kwkha jat ma bolte o muya khao ta, hwnkhe tei kaisa khe khaya ta. Mar khe naithogwi tongkha colour. Oh my God, ang to kisa colour jang jang hamjago, red rok hwnkhe hamjago mar kheno. Thwini khe naithokmani. Oh my oh. Mo bai masa chwng propose khai khe accept khaya tongla. Ano nije phan se bui khai phaikhe hwnkhe ang accept khaya tongla. O rose rok tongma se mo phan twi hai di. Bwswk kai naithok khe bar o okobo mui fry. Nadi. Bubar bo rwo khum hisabwi. Hwnkhe belai hwnkhe bo cha rwo. Ba. Hello, dibor kaham jotono no. Hwnkhe tabuk ang bwkhanai duita rabwi najak. O bwkhanai duita rabwinai ang muitu manwi tongkha. Agio hwnkhe ang o jagao o rubber bai khamani jagao phita rwi thango, phita kwchak. Agi school pori phuru hwnkhe ang bwkhanai rabwi mang thango. Hwnkhe motwi khe sita bangnwi kheno khai thango ta. Hwnkhe aphuru ni simi ang oibas wng thangkha sita khainani, tabuk hwnkhe sita khaya khe mwchang liya wngwi thangkha ang. Hwnkhe tabuk hai khe mang sita khai tonjago. Hwnkhe ang bwkhanai rabwi mang thango do agi, hwnkhe bwkhanai rok rabwi thangya hwnkhe check rok khaijaya diba. Hwnkhe ang khe rabwi mang thango daily no, jeswk phano pale phano wngthung ang bwkhanai rabwi maya khe khawi mano thango. Tobo ang phita rwui nai thango ta, dui bini khai thango, hwnkhe norok bo hai khe thang sadi. Ang hwnkhe hai khe mang thangjago agi school o, hwnkhe ang waisa hwnkhe bwkhanai bara khe nai thangkha, aphuru hwnkhe bwkhanai rabwi manliya, class 11 o tongo ang aphuru, class 11 o pori tongo ta, hwnkhe aphuru hwnkhe bwkhanai rainajak. Hwnkhe tabuk ang mai chaganai, tuition porina nangnai sarigo, bye bye. Bwkhanai naithok ta? Naithok kha nini bwkhanai. Masiyani dol bo khe, aisila. Masiyani dol, masiya phai angwi. Masiya khe beng thakomo? Matai o. Matai o thako. Matai o. Masiyani beng kotor thwimani thango ah jaga o. Matai. Masiya kwrwi, masiyani bini daramo. Beng thangsa? Bini nani para o thango mada. Bini nani para o, bini kotor thwimani matai rwna thango. Kinda? Mo pori paikha, tongmo. No kwnwi ek logi da thanai, me khe ek logi thang. Ni mama se bo. Bo khe nono mayo hwnai ta. Mayo sana hwnai ta. Ai. Bwrwi kaham abo. Iko nahari bo naithokmani cute, pura cute. Pencil. Barbie doll hai wng tong. Mwkhang noromani uma, rubber hai wng tong, rubber hai bini mwkhang. Pipu, pipu, pipu. Turi ang bori rwnai. O da bernai. Hati kiri poi. Ma bwkhanai se habwi thangale, ga naithoka. Pencil duita mo hijri ko. Sanai se belai hinkhe bwkhanai. Nwng sajaknai bwla. Twi da ko hinkhe. Bwkhanai khaju bo khajak na bole. Bapre. Khaju bo kaham ai, ang sikali sana. Tamo mai cha phaikha? Mui bai. Mui bai. Tamo mui? Mui bai jago ma. Mui bai jago. Nwng khe tamo che phaisalo? Tamo che phaisalo? I khalai la, ni bo achai khe stang nai gana. I ko achai khe. Bo khe. Orange. Mango. Banana. Watermelon. Carrot. Guava. Plum. Cherry. Papaya. Pineapple. Oh, nwng bo mai siya haino pora man kha ta. Puila phuru khe maya bota khe man thangkha. Man thangkha sa nwng bo? Ha? Manwi thangkha. Pora man kha ta. Pora man kha ta nwng bo na? Yang maya photo bo khe kwtal ba. Tuition rok paite paite no horni 9ta rok wngwi thango, mairok chawi brush rok khai agonwi phainani hinkhe 9:30 rok nangwi thango. Khe tabuk hinkhe ang bwkhanai yasa se rabwi naisio horo thunani bagwi, ang agi hinkhe bwkhanai rabwi mang thujago besir bak no. Hinkhe aboni pore khe bwkhanai rok rabjak liya amswk. Ko T-shirt bo naila torwi tong torwi, tamni bagwi saida man S size. Ang to XS chumo do, hinkhe mo hinkhe S nakha ta. T-shirt bai kisa kotor khe chumani hinwi. Khe bwswk to torya, kisa haino toro ta. Tom and Jerry ni T-shirt omo, hinkhe ang o tabuk chumui tongjak omo hinkhe Jerry ni, Jerry ni photo rijak ta. Hinkhe ang bag rabwi tongo do, hinkhe nokno bag phunukgani nai naidi. Ano bag pas paiya kho. O jora twi se rabjak. Hinkhe khwna rogo hinkhe paino rabkha hinkhe to paio do. Hinkhe time rok maya hinkhe rabya wngwi thango ta. So tini bagwi amswkno, hor kaham jotono no.